kan akkin. Ayen d-rran lwelha-nneɣ ussan iɛeddan, d akkenni, akka, les marchés-agi, les foires ixeddmen kra, ad truḥeḍ ad tkecmeḍ, akkin ilaq ad txellṣeḍ l'entrée. C'est leɛǧayeb, mazal ttili wayagi-nni ɣur-neɣ, amer moins c'est une foire, llan les jeux daxel, yella kac ḥaǧa, mais wikini bac ad tkecmeḍ kan deg le terrain-nni, le terrain n la JSK, tessekra-yi-t tiswiɛin i kra n les opérateurs i ixeddmen les foires. Dawin ad ssekrun imekwan i winat, i les commerçants, i les grossistes, umbeɛd ad weṣṣin tlata, rebɛa ilemẓiyen ad d-qqimen i l'entrée, akkin ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ, ilaq ad txellṣeḍ 2000, 5000, ur teẓriḍ amek. Sidi, d leɛǧeb amek i d-tili dagini ɣur-neɣ, d leɛǧeb amek les responsables ttaǧǧan leḥwayeǧ akkin. Leɛǧeb, c'est pas normal. C'est pas normal ad txedmeḍ un commerce, c'est-à-dire ma tkemmel akkagi ad truḥeḍ ad tkecmeḍ le magasin-ines, akkin ilaq ad txellṣeḍ. Tkecmeḍ le magasin-ines, ilaq ad txellṣeḍ. D akeččum kan, ur d-tuɣeḍ ara. C'est pas normal. I akka xeddmen s kra, teɛǧeb-aɣ amek la pratique-agi ttanfen-as. Amek? U diɣenni teɛǧeb-aɣ ula i lɣaci, d ṭṭemmaɛen akkenni. Mačči c'est pas une question iɣaḍ-iyi 2000 n fkeɣ neɣ. Mais amek keččini ad ak-yini d acu yellan i 2000, netta mi ara yerbeḥ s 2000-nni, ad k-yini xaṭi. Donc, teɛǧeb-aɣ i lɣaci amek ṭṭammaɛen ad fken 2000 bac ad ruḥen ad ẓewren daxel dans un terrain. Yezmer lḥal ur d-ssaɣen walu, yezmer lḥal ad iniɣ ɣlay, ur teẓriḍ amek. Nekkini, chaque fois ad afeɣ akken i ttxelliṣen, ur keččmeɣ ara. Direct. Rien à faire dans un commerce, ad kecmeɣ dans un commerce, ilaq ad xellṣeɣ. C'est vrai.